Çiygoznıñ işi boyunca mahkemede sanki zarar körgen insan para tazminatını talap etti. Anatoliy Solovyov maneviy zararına 17 bin dollar miqdarında qıymet kesti. İşbu para miqdarınıñ sebebini añlatıp olamadı. Kreml nezareti altında olğan Qırım Yuqarı mahkemesinde zarar körgen Solovyovnı eki kere sorğuğa çektiler. Birinci sorğu vaqtında keçken sene avgust ayında aytqanı kibi, Çiygoznı körmedi ve onıñ aqqında bir şey bilmey, amma episi bir onı qabaatlı dep saya. Hatırlatamız, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznı işğal etilgen Qırımda FSB divarlarında 2015 senesi yanvar ayından tutalar. Rusiye akimiyeti onı 2014 senesi fevral 26-sında Qırım Yuqarı Radası binasınıñ yanında Ukraina topraq bütünligine qoltutuv mitingini teşkil etüvinde qabaatlaylar.